Ngize ngibingelele futhi enhla nasezansi kulo lonke likaMthaniya kusawuyena uSihle lo mfo wakwala odume ngelikaqhudela ukutsheleka emculweni kamaskandi. Ngisakhona-ke la emavidweni ami ngisadila nayo intokazi uThobeka asishe Thobeka. Hayi. Bakhona abantu ezweni. Hayi, sobuka nje ngeke ngoba iso alinayo. Iso alonanga lutho. Lo uthobeka udumo. Okay, hayi. Yona nto kahle abafana. Okay, hayi. Idlanacala iso wentombazane kodwa phela kancane kancane ubuqhamuke ngapha kwelakithi emhlabeni. Ngiyayithemba loo nto leyo yenza le emazweni ngapha ayenziwa sidalo. Ngala nje bangaya ngasho ukuthi sokulobola ngamashumi 20 ey'nkomo bese amanye 5 ey'nhlanu ey'nkomo zibe yibhansela kwaze zadokela lasemthweni khona iy'nsizwa wethobeka. Hey, wona ngoma ziyabuya. Othobeka sebenza nje. Hayi wethobeka vele nkosazana obuye nomsebenzi ale kwelakini uzowenza ngani? Uyobona indoda. Khona iy'nsizwa manje. Hayi akusenani wethobeka. Iyobona ngasebona.